1, 2, 3, 5, 6, 7 Ciao la Maxi a Rondeo qui da Castellarri-Bidardo 1, 2, 3, lezione privata, corso base di salsa Via! 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, go, go! 5, 6, 7 5, 6, 7 5, 6, 7 Chitarra, 3, ora 1, 2, 3, cross 1, 2, 3, cambio di direzione 1, 2, 3, clave, ora 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 2, 3, check 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 1, 2, 3, 6, 7 1, 2, 3, 5, 6, 7 L'ultima figura qui, il campanello della mano, si senta, colpa d'arma, controllo, si insta il 7, un applauso a voi!